esto políticamente, ¿cómo pensás que influye también de cara a las elecciones del año que viene, ¿no? Digo, en lo que es la Te imagen. voy a ser sincera, Agustina, cuando yo veo a Scioli, que era el Mm, vicepresidente de la Nación, cuando estos delitos pasaban y lo veo como funcionario de este gobierno, me hace mm. ruido, porque mientras nosotros éramos perseguidos, ignorados, denostados y denunciábamos, él era el vicepresidente de la Nación de Néstor Kirchner. Y después nosotros lo denunciamos a Scioli. Entonces los libertarios tienen que hacerse cargo de la historia y honrarla de acá para adelante. Tienen que garantizar, por todo lo que dicen en las redes y yo les creo, tienen que garantizar que no tengamos pacto de impunidad, que no se amplíen las cortes y que no haya pacto de impunidad a cambio del nombramiento de los jueces de la corte.